Aningkanvang asonthotsi pining lethot tame Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Amei ahin pen patirpi ponsi pini adap porphai kethom ra achitim apor malom pen Volongkom Aji along kedo Longri Phli Lokhimon Ashram Rongnogor along Lokhimon adovan alongsi Riso Ejang lapen Sangpi atum chingrumsi bar pontanglo. Pini adap pen kedo-an Lokhimon aphan kekroi ariso ejang atum Volongkom Aji along pen keng pen kedam asai pangcheng ponlo. Barbi aphrang dovan along Kurusar Lokhon Ingti Hensek arnam Lokhimon along pen kepale nangji adim along mesen pen kepale longji aphan ahirjume chohang pon. Bangso kedam ahut pini arni kangsam Langlokso Lokhimon adovan along an lesi aningve choran pen boha ke Langlokso Lokhimon adovan alongsi Malin aningve sang ponpo. Phre niphai krethrok adap aphrang dovan along chardom ponsi puthot keng pen kedam asai deng ponthupo. Aningkanvang asonsi inglong arlok atovar pen ardu ponsi arni kangsam Tarapung ahavar mate Lokhimon adovan alongsi puthot sang ponthupo. Puthot adap mate Phre niphai krethrok-si arni adap porphai kethom ra achitim apor malom Kuru akengri kepaleji aphan barthupo pusi chunbang Mirjeng Hanse pachini pon. Lokhimon adovanpi Bogaram Tokbi arong Kuru Modan arnam Lokhimon adovanpi niphai krethrok-si arni kangsam an abangke leponthupo puta pachini ponthu. Chunbang Mirjeng Hanse kepachini thuke labangso ajaime kedeng ponthu ke Kuru aphan man kachipi, Lokhimon aron kachinghon, Lokhimon aron kapachethang lapen riso ejang aphan kangthur pon kabor-i ajoksi sai deng ponlo. Itum Karbi do-an pen longri apharman kaike monsam pen kedoverji aphan Lokhimon along hirjume akanghon pen ajakong ajoinesi jasemet mang ponlo pusi chunbang Mirjeng Hanse pachini pon. News report, Karbi Anglong Live.